Uttor Maharani bai khopjak Bamrai kamini bukhuk Nirulata Debbarma taltham romwi belaino sak hamya wngjak. Bukhuk Nirulata Debbarmani sago thwi kwrwi wngma bai thwi painani bagwi rang kwrwi. Lukurokno chubachu sanhorkha tei 26 Asrambari ni Minister Animesh Debbarma tei 11 Maharanipur ni EM Komol Koloi no bo chubachu sanhorkha. Screen o rwui rijak account number tei account holder ni mung tei contact number. Omoni bisingtwi kwrwngwi mano bukhuk Nirulata Debbarma bai tei ang lukurokno omono koina muchungo jotono je mansak jeni yakchuk sak chubalaina bagwi bukhuk Nirulata Debbarma no. Ani sori hamya ani bagwino ang kisa hamnani muchungo. Ang kwrwini bagwi ano lukurok thani chubachu da kisa sak saijo khai manphano hwnwi ang koinani bagwi ringmani nokno. Ang hamnani muchungo. Ang doctor rogo naijak hai bo hamya tongkha. Ani bwsai bo salsa ajigo salsa sao khaino khatiui nairikha. Hwnkhe tabuk khe hati phano kamo manthokya wngwi tongo. Hwnkhe nairi maya ko thwirok kwrwi hinwi doctor rok sao. Hwnkhe abono chini sir Animesh sir no koina muchungo ta. Hwnkhe chini sir Komol Koloi sir no koina muchungo. Borok ano kisa help da khai mano, saijo khai mano. Ano banchiri baithok kisa hinwi. Ang koinani muchungmani bagwi se ang nokno rikha. Ene nwng le sa saka? Ang malai saimanya. Nong nongni borok rok phano tani nini chwla phano? Member rok ni yak twi saka. Hwnkhe member rok le tamo sa nongno tamo kok rikha? Member rok le sao borok eko. Borok bai malai ridi hin samani ani chwla. Hwnkhe borok tamo sasido twlangna rok soya rok wng tongo hin sa. Tamni bagwi twlangna soya obo? Saui da mano? Wngya khe hinwi borokni tongnani atirok sao ta. Borokni manani. O member sao ta nini chwlano, ati hinwi. Ati hinwi sao. Hwnkhe abo simi se, je doctor naijakmani abo simi se ang joma rinai hinwi. Rohor di chwngno sao. Hwnkhe chwng bar bar agi rogo bo rijak. Maya, hwnkhe rina selejagwi riliya ta. Ani chwla bo rohorliya. Bwswk bisi kakhani omo, obo hai tongmani? Omo hai wngmani khe eko ani chwrai achai phuru, ani chwrai 13 bosor da kanani ta, 2013 o achaio. Aphuru operation khaimani hwnkhe sisa khai kari manta. Hwnkhe aphuru hwnkhe kisa kisa hamwi abo kutung kutung hwnkhe ang kwrwi ba ri rok tagwi chao phalo. Hwnkhe tei khaio hwnkhe buini mai kamla rok boro jao bati rok khaiwi rogo ang bati rok khai chakha. Hwnkhe atwi ma aphuru khe aswk wngya. Hwnkhe atwi twi twi no 6-7 mas rok wngkha. Hwnkhe aphuru hai khe kisa kisa twi chem chem wngnani chengkha ta. Hwnkhe sao o je silai abo sao. Hwnkhe hai twi kheno leng lengo ang field rok khe kwlaikha. Hwnkhe ang atwi twi twi no twrwk twrwk khe hamwi teisa kam rok khai chao. Atwi rok khai tongkha. Hwnkhe tabuk je ang hikma twi barimani hwnkhe 3 mas rok wngkha. Tabuk hwnkhe ang kisa phano bachai maya, kam rok khai maya. Ang twi rok wng tongkha. Ani bwsa bai khoroknwi tongo. Borok pori twtwi no. Ani bwsajwk song songwi kwlangkha sakno. Bo class porini bwsajwk okra? 11 o taklai. Kusu khai? Kusu khai 7 o. Doctor naijakma bwswk balokha? Doctor naijakmani hwnkhe mas ni dangkha. Eko hwnkhe o tongmano ang pogwi thangkha. Hwnkhe aphuru doctor nono tamo sa? Doctor hwnkhe sudu thwi simi se dagari hino. Thwi da khaino tiya sori twi kisa swrwngnai bithi rinai hino. Bithi rinai. Thwi kwrwi hwnkhe bithi rimaya. Nwng deranai hinwi sao ani bwsaino bo. Bai nini bihik dodi dodi thani, GB thani hino chwngno. GB thanani boroni rang manani. Chwng je din je chao se, achuk chao. Kaham bai elakar manthokya. Tini no thwi dai maya. Nini borok bo bithi riya. Wng tongo ta. Omo paithak jorao lukurokno nwng tamo kwcharnai? Lukurokno abono kwcharna muchungo. Ano kisa saijo khai baidi. Hamnani muchungo. Ano hai khe. Ano banchinani muchungo ta. Ano kisa rok kisa saijo khai phano. Ang doctor o naijagwi teisa thwirok dagarwi manani wngthok. Ni ang koyo ta. Nini bumung khe? Nirulata Debbarma. Nini bwsaini bumung? Romoni Debbarma. Nongo parani bumung le? Parani hwnkhe tei hwnkhe Bamrai parano sini document document rijaknai. Bamrai para. Thik ase.